Обновление донгейнге сарлечим бухлары. Бонеса хозыр сарбан біргелікті біліп оламыз. Унна олынысы маныш видеомызге битті лайк босып, каналымызге обуны оп койыш. Эсизден чықмасы. Обновление донгейнген любой бір подборда турген инсонымыз білан гардероб алыш функциясы қошылды. Бонин үчін біз мама функцияны үстіге босамыз ва озымыз істеген тиметімізі кеймін кейм мақшы болсык, біз албаты прайм плюске уланышымыз кере. Бунақы нарсалар неса біз Коко Юти админге язып бемолу еллік обунаны олышымыз мүмкін болады. Бұндан ташқары обновлениеден кейгіна біз күткен динозаврлар моды хам қошылды. Енді біз бемолу маму нарсаларын ешек қылып мініп юрішіміз мүмкін. Бұ албаты позитив кайфет берады. Ва бізні подбордаге текен компаниянымыз енді классик манчта хам орқамызан юрішім мүмкін. Бұ жүдеям ажой бянгелек. Видеомыз ёхкен болса, досарымызге улашып қойшам есізден чықмасын.